Иахьа шьыжьнаҵы Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭа Аԥсны аҩбатәи ахада анышә дахьамадоу ашәҭқәа шьҭарҵон аҳәынҭқарра анапхгара, ауаажәларра рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз ранацәа, ашкол хәыҷқәа. 14 шықәса ҵит Сергеи Уасил-иԥа дҳаԥхеижьҭеи, аԥыза ду, инымариаӡамыз аамҭа аҳәынҭқарра иахагылаз, ижәдыруеит, аибашьра аамышьҭахь иуадаҩу аамҭан Сергеи Уасил-иԥа данааиуаз, аҳәынҭқарра анапхгараҿы иааирагьы ус имарианы ишыҟамлаз ибзиаӡаны иаҳгәалашәоит. Убри зегьы дыриааины ажәлар рыгәрагара иара ианакәзаалакгьы иман, асовет мчра аус аниуаз аума, Очамчыра аус аниуаз аума, иара иҭеиԥш, иара ижәлар рзы имаз агәыбылра ианакәзаалакгьы иара инубаалон, иԥсҭазааратә мҩагьы инубааларатә иҟан. Убри аганахьала, хымԥада, иахьа даара ирацәаҩуп дызгәалазыршәо, аҳаҭгәын иаҭаауа ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Сергеи Уасил-иԥа ианакәзаалакгьы ҳажәлар ргәаҵаҿ даанхоит, иара иԥхара, иуаҩшьа, ахаҵгылара иааирԥшуаз, хәыҷи дуи еилымхӡакәа зегьы пату рықәҵаны, дырԥыланы, дырхаҵгыланы, убас еиԥш аԥсҭазаара ныҟәигеит. Сгәы иаанагоит, акыр абиԥара дыргәалашәалоит ауаҩы аҳәынҭқарразы амаҵ зуз иаҳасабалагьы, аҟазшьа бзиа змаз иаҳасабалагьы. Убри аганахьала, хымԥада, ҳарҭ ианакәзаалакгьы иара иҿаԥхьа ҳхырхәоит, наунагӡа ихьыӡ кашәар ақәымзар. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь данысит акыр имариамыз аԥсҭазааратә мҩа. Аус ахьиуазаалакгьы еснагь аҭакԥхықәра ҳаракы иман. Сергеи Багаԥшь зынӡа дқәыԥшын Очамчыра араион анапхгаҩыс данарҭаз. Уаҟа аус шиуаз ауп ишыҟалаз 89-тәи ашықәсазы аԥсуа-қырҭуа еиҿагыларақәа. Қырҭтәылантәи Аҟәаҟа ацхыраара рыҭаразы иаауаз ақырҭцәа аҿагылара рзеиҿызкааз драԥхьагылан Сергеи Уасил-иԥа. Убри азы иара иганахьала ашьауӷатә ус хацыркын, аусҭҵаара мҩаԥнагон Асовет Еидгыла апрокуратура хада. Сергеи Васильевич дшыҷкәыназ инаркны акомсомол, апартиа, араион дуӡӡа усҟан асовет ҳәынҭқарра аан ахагылара, аргыларақәа абри зегьы даара ахшыҩ ду змаз, ахара инаԥшуаз, иҵаулан, иахьатәи амш акәым, уаҵәтәи шәышықәсала аԥхьаҟа иԥшуаз, абас еиԥш иҟаз ауаҩԥс иакәын. Ауааԥсыра дырзааигәан. Апартиа анаҟазгьы ашьжьымҭан имогәқәа наишьаҵан, араион дуӡӡа убри зегь дакәшан, игәаҭан, убра днеин, аусмҩаԥгатәқәа абас еиԥш иҟаз уаҩԥсын. Нас аханҭаҩынҭара анаҟала, шәара ижәдыруеит, акы дацәымшәаӡакәа, абџьар ауаа ирыҭан, иара иркны алыҵга Тҟәарчал, Очамчыраа убысҟаны алыҵга иқәмыжьӡакәа, абензин ныҟәызгоз амашьынақәа амца дыркны иқәгыланы, иара ибзоураны убысҟаны аанкылара убыс иҟалеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахьгьы Сергеи Багаԥшь аҭакԥхықәра ҳаракы змоу амаҵзурақәа маҷымкәа иааникылахьан. Аамҭак азы ареспублика аԥыза-министрс дыҟан. 2005 шықәсазы Сергеи Уасил-иԥа ажәлар рыгәрагара иҭаны аҳәынҭқарра хадас далхын. 2008 шықәсазы Аԥсны Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала иаиуз азхаҵара наунагӡа Сергеи Багаԥшь ихьӡ иадҳәалазаауеит. Сергеи Васильевич иҟаз ауаҩы иахьа уажәраанӡа есымша ҳгәаҟын дыҟоуп. Сергеи Васильевич ауаа идикылон, ауаа бзиа ибон, апату рықәиҵон, иахьа уажәраанӡа Џьгьарда ақыҭоума, Аҟәоума, аиҳабыс даныҟазгьы сара исгәалашәо убриоуп аҭагылазаашьақәа, аҳаблаҿы саан, ҳара ҳанхон убра, апарк ҳаман, аҷкәынцәа ҳтәан, дарагьы ииасны ицон, аиҳабыра ииасны ицон, шәаангыл, ҳара иҳамоу иҟалаз сыздырам, даангылан, днеины аԥсшәа ҳаҳәаны ҳтәаны ҳа ҳхәыҷқәан, ара апрезидент даангылан, днеины апарк аан аԥсшәа ҳәаны, шәышԥаҟоу, шәгәалаҟазаара, шәызҿу, ишәылоу, ишәыбзоу, абас ианҳаиҳәозгьы аҟан, ҩыза ҳара сазгәаҟын есымша иаанхоит. Сергеи Васильевич изыҳәан сара ацәажәарагьы сцәыуадаҩуп, аха Аԥсны жәлар еидикылон, ауаа пату рықәиҵон, иахьа уажәраанӡагьы ахьыԥшымра ҳзаазгаз Сергеи Васильевич Гәлаа, Владислав Григорьевич Арӡынба, иара зегь рыла урҭ ауаа дуқәа, ауаа бзиақәа, ажәлар пату рықәырҵон, ажәлар бзиа рбон, ажәлар еидыркылон, аибашьра иааит, аибашьра ду ашьҭахь аԥсҭазаара дырманшәалеит, ақыҭара аҟынума, Аҟәа аҟынума, дахьыҟазаалакгьы, анцәа ишиҳәара дыҟан, дманшәалан, дуаҩ бзиан. Сергеи Багаԥшь ихшыҩи ихареихәыцреи ирыбзоураны аҩаӡара ҳаракқәа рҟынӡа днаӡахьан. Ҩынтә ажәлар агәрагара иҭаны атәыла хадас далырххьан. Ус шакәызгьы, иара ауаа дырзааигәан, ихы ҳараикуамызт, анхацәа рацәажәашьа дақәшәон. Бзиа ибон адгьыл ақәаарыхра. Иԥсы зуаз азанааҭқәа иреиуан ашәарыцара. Даауан, ашәарыцара дрыцны дцон, аҩны дааир ақыҭаҿы, амҩан диасны даауазар, даангылон, арашәара даҿызар, ауаҩы иҽага ааимхны, маҭак ицирашәон, абра данааилак, атрактор дақәтәан, амаҭәа, аҩнымаҭәақәа неишәҵаны, аԥш рыцҭеигалон. Уа зыԥшнеигоз еиԥш дрыдтәалан, ҵәыцақәак ааникылон, аҩны уааиргьы абас еиԥш акәын, ачеиџьыка ауаҩра, нас, иаб усҟан дыӷәӷәаӡа аҩны дыҟан, абра ҳанааилак дҳадтәалан, ахатә ҩыза бзиа диман, ахәыҷы бзиақәа иааӡеит, амоҭацәа бзиа имоуп, абри зегь иацызҵаша ыҟоуп. Сергеи Васильевич ихьӡ аԥсуа даҟанаҵ, аԥсуа жәлар ыҟанаҵы абас еиԥш наунагӡа иаанхоит. Аԥсны аҩбатәи ахада, Аԥсны Афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иԥсҭазаара далҵит 2011 шықәса рзы, 63 шықәса дшырҭагылаз. Ауаҩы лаша, анапхгаҩ ду, иагьа аамҭа царгьы, ихьӡ еицакра ақәымкәа иаанхоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.